Jadi takbir, tahmid, tasbih, lhèe macam nyan geuyue lé Nabi 33 goe. Nyan lagèe kan? Peue hanjeuet leubeh, peue hanjeuet kureueng. Ka meunan tuan jih teuk. Peue hanjeuet leubeh, peue hanjeuet kureueng. Meusé tapeuleubeh, eh jeuet. Tapeukureueng, eh jeuet. Meunyoe meunurot hadis nyan hanjeuet nunggu. Lam hadis nyan geupeugah 33 goe, hanjeuet kureueng. Leubeh pih hanjeuet. Ha, lagèe pakon. Kana lagèe tanyoe jak bak saboh teumpat. Tajak bak sidroe gurèe saboh teumpat. Rumoh geuh nyan di sinan bak kilometer 40. Meunyoe leubeh tajak, ka kon meurumpok bak geuh nyan. Ha, kureueng tajak, han troh bak geuh nyan. Nyan hanjeuet. Nah, jadi berarti meunurot geupeugah di Rasulullah, meukat peugah deungon lupa, geupeuamphon dosa geutanyoe walaupun duek iriek lam laôt. Keumudian geupeugah Rasulullah bak hadis nyan. Tab tapeuleubeh, han geupeuamphon. Tab tapeukureueng, han geupeuamphon cit. Bahkan meulanggar. Meulanggar aturan Rasulullah. Peugah Rasulullah lagèe nyoe, tapeugah lagèe nyoe. Berarti taseubiah droe dan kan Rasulullah peugah. Tapeukureueng, ka tapeulanggar Rasulullah, hana beutôi bilangan jih. Berarti ka taseubiah droe dan kan taseubiah geupeugah Rasulullah. Jadi bak tujuan nyang tajuang tanyoe, geupeuamphon dosa, walaupun duek iriek laôt nyoe hana meurumpok. Pakon leubeh tajak, han troh keunan, ka liwat. Ha, kureueng tajak, han troh keunan. Hanjeuet nyoe. Nyang ureueng hadis nyan hanjeuet, teutap lagèe nyan. Ya, maraji, ya. Nyan nyang jawaban jih bak lôn, insya Allah lagèe nyan. Ka lewat. Han troh. Kiban dah bukan nyan? Nyang nyan hanjeuet.